Díomh chairde Kitty Ní Houlihan seo, is mis Kitty Ní Houlihan ach is Kathleen Sinead Maeve Ní Houlihan an tanam omláin atá ormsa. Rugach in Intreoir ma ach in níos tá coní ar Maya ha clia. Mar tá níos mo deisna seo mar sol de chach. Fithe blina díis, beaglín olash fún féin, cé go bhfuil ma crí is just sa Gaeilge, is even am teanga Aerach cuma. Léiríodh Germánis agus Spánis agus tháinig fellm na Francíise cuma. Thosig mé draig mar is even am teanga go thuirthan Gaeilge agus is even am gacrad eile a bhuiine le draig. Na folkbrige alia, an smuide, na festas, cuilead eile. Agus bhí mé géirí an dá rud a chuir le chéile, so is féidir lom ma fashion dug ní Gaeilge a roint le daoine trí stíl drag. Sin an chúis gur rennig bé an tanam Kitty Ní Houlihan in Kathleen Ní Houlihan mar ba humble de cuilead Aerach agus tá mise géirí bheith am humble de cuilead Aerach cuma. Cúplaad eile fúnsa is glas an dá is ansa lumsa agus sa bhráteach Bhród seasin glas de gúilre agus is inflammation mar is even am dúilre. Féileán, bloghanna, cuilead eile, agus má ecinn tú ar ma Instagram is féidir le sinna eáil mar tá leachta mar bhardrús glas. Agus ban darg, na dahanna is fearr ceapam. An cúis eile gur rennig méid rag a dhéanamh ná an chláir telefíse RuPaul's Drag Race. Nuair bhí me san idir bliain ar scáil tháinig an chláir telefíse ar Netflix agus thosaigh méid féidir dúirt an chéad agus ceap mé cadéis seo tá sé aontagus even am na maná seo agus bhí me gafa. Iní sin gan ar trí bliain ceap mé cé cearclóir tam chun drag a dhéanamh agus well féidir seo rinne mé. Cum a fashion de RuPaul's Drag Race agus má grá don chláir a roint libse tá me se chun Beolbheachtú a dhéanamh den Aerach Sissy that walk le RuPaul, so tá sé méis. Myself up, turn the world on its head. Don't forget what my mama said. People talking since the beginning of time. Unless they paying your bills, pay them bitches no mind. And if I fly or if I fall, at least I can say I gave it all. And if I fly or if I fall, I'm on my way. Now Sissy that wow. Silence, the time has come. Feature lip sync for your life. Good luck and don't fuck it up. And if I fly or if I fall, at least I can say I gave it all. And if I fly or if I fall, I'm on my way. Now Sissy that wow.